Gabe ma jala horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Di bagasan partingkian on, mauliate ma di Amanta na martua Debata. Nunga be tutu dipasahat hamu i ma songon santimuna, rajanami, raja suhut bolonnami. Di bagasan partingkian on, sai bangkona ma i. Sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung. Sai jolo nijalo do asa nisungkun. Rajanami, raja suhut bolonnami. Andorang so huhatahon hami naung pinasahatmuna on, asa tung uli nian, asa tung tangkas nian, asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, laos dia ma na nidokna. Sidok boti ma hami di hamu suhut bolonnami. Mauliate. Mauliate ma tutu amang pandenami. Na marpanangkasi ma tutu di hamu amang pandenami tu hami hasuhuton marga Pakpahan, huta na mora na adong di Kota Batam on. I ma tutu. Na adong na ro sian luat Jakarta, songon i do bona pasogit. Jala songon hata ni situatua amang pandenami, molo tung pe na songon i dope na boi tapasahat hamu. Las ma rohamu amang pandenami. Asa toho ma tutu, asa niangkup ma tutu songon dongan na hundul. Asa sarudur songon dongan na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma hita uju molo maduma. Jala tangkas ma tutu uju molo hita marsada ni roha. I ma tutu. Jala marpanangkasi ma tutu hamu amang pandenami, juara hundul, hundulnami. I ma di boaboa ni saksisakti na pinasahatnami. I ma boras pir. Na mardongan ma tutu na boras tiar dohot hepeng sitio siringgit na tinopa ni pamarenta. Ia boaboa na marpanangkasi, asa tangkas tutu paboa pabotohonnami di bagas ni radio. Na marpungu do hami songon pinompar ni ompungnami huta na mora Pakpahan. Na gabe na sangap i, marsada ni roha hami. Punguan pertama perdalanami se-Kota Batam, na pabotohon ma hami tu saluhut portibi. Asa anggiat tutu paterushon nama goar ni ompungnami tu joloan mulai sadari on sampe tu saleleng-lelengna. Paterushon nami ma goar ni ompungnami huta na mora, anggiat boi marsada, sada hata sada dolok di dolok Hutauruk. I ma sitangkas ni panggabean parhorasan i amang, i ma saksaktinami. Jok boti ma hami. Gabe ma jala horas di hamuna hasuhuton bolonnami. Tung tangkas do nangkin dipatangi hami, i ma songon hami raja pandemuna. Nunga be tutu marnatangkas hami, jala hamu pe nunga marnatampak di pogu ni alaman na marsangap na martua on. Pangantaran ni anak, parembasan ni boru, nang pangalapan ni pasupasu. Rajanami, suhut bolonnami, nung dipasahat hamu i ma songon santimuna, i ma na marisihon parbue pir. Asa pir ma tong pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna tu lujulujuna manang angka pangomoan. Rajanami, tung las rohanami nangkin umbegesa di boaboamuna ulaon las ni roha hape di bagasan partingkian on. Laos di bagasan sadari on, laos dibaen hamu do songon silas ni roha, i ma songon tu hami raja pandemuna, i ma songon ringgit sitio soara na tinompa ni pamarentanta, digoari ma on di Malaysia ringgit, rupia ma tong on digoari di Indonesia. Rajanami, tangiangnami antong tu Amanta Debata, asa songon dapot ma songon hata ni situatua dohononnami, asa pinantikhon hujur ma tong di topi ni tapian. Tu dia pe antong hamu suhut bolonnami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Rajanami, tung tangkas tong dibereng hami dos ni roha di hamuna na marhahamaranggi, pinompar ni Pakpahan raja na mora. Anggiat ma tutu sisada tangiang hita tu Amanta Debata di na mamuhai ulaonta, sahat tu na mangujungi annon, Amanta Debata ma anggo na mandongani angka ulaonta. Asa dapot ma songon hata ni na matua i dohononnami, asa balintang pagabe ma tong tumundalhon sitadoan. Arinta sogot tarlumobi ma di hamu hasuhuton bolonnami gabe, ala tongtong dibereng hami saur dohot saoloan. Rajanami, suhut bolonnami, di naung dipasahat hamu i ma songon santimuna tu hami raja pandemuna. Sipangidoannami, rajanami, I ma songon ditortor dalannami martangiang tu Amanta Debata, i ma di Sipitu Ngombas i. Asa tongtong ma nian hamu hot di hundulanmuna, alai di na manghorashon annon hita di hasahatan tu sigabegabena i, asa tongtong ma hita rap manghorashon. I ma pangidoan nang elekeleknami. Tarlumobi ma tangiangnami on tu amanta raja, inanta soripada, nang na liat na lolo, tarlumobi ma tu Amanta Debata. Jadi dison las hupasahat hami ma songon parbue pir tu hamuna dalan manghorashon annon di hasahatan manang las tu hasahatanna i. Ro ma hamu tuson, amang. Jadi dilala rohanami, i ma nangkin pangidoannami. Jadi las hita pe raja pande, nunga singkop hita di na laho mangulahon, gabe ma, taulahon ma. Horas, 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 horas. Hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton. Mauliate. Didok na tua-tua, asa tinobas baga huntoba, pinaherbang ma i di bagas liang. Dipaherbang ma amang tiar, diangkamas ma jojakna, dipaherbang ma amang tiar. Dison jongjong do hami hasuhuton, pinompar ni ompungnami Huta Napora Pakpahan. Marlas ni roha marnida na humaliang, asa rap ma hita marpangidoan tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di ulaonta sadari on ditolopi ma tutu dohot denggan. Alani do amang pandenami. Gabe amang, gabe. Parjolo sahali hami di sada tahi nami di las ni rohanami. Asa alualuhon damang ma jolo tu Amanta na martua Debata. Tangkas baen amang. tangkas tutu asa alu-aluhon damang ma tu tondi panuturi, tu tondi pangajari. Asa diajar-ajari hami tutu, dituturi hami pinompar ni raja i, ompungnami Utanamora, na sangap i na adong di dolok portibi on. Alu-aluhon damang ma tangkas baen amang. Mauliate ma tutu amang pande nami. Asa alu-aluhon damang ma jolo husora na torop, na liat na lolo amanta raja. Inanta soripada, tu saluhut pinompar ni si Pungka na huta on, sasintongna hami marsantabi di angka na humurang lobi di angka pangkataion nami. Tangkas ma jo baen amang alu-alu i. Mauliate ma tutu amang pande nami. Asa sianjur mula-mula ma tutu sianjur mula ni tompa, mula ni hajolmaon, mula marlundu, mula ni panggabean, mula ni parhorasan, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, mula ni jolma na marbisuk, mula ni jolma na marboha. Naeng marmula-mula ma tu hami, hami pinompar ni ompu nami Utanamora na gabe i. Asa marmula ma di hami anak tubu, marmula ma tutu boru sorang. Mula ni hombar manjadihon mula ni tapian, mula ni tapian na manjadihon panjumahan, mula ni panjumahan na manjadihon hatopan, hatopan na manjadihon hasadaon, asa hasadaon di hami tutu saluhutna, asa manortor hami. Asa binsar ma mata ni ari, poltak ma bulan tula. Pitu do bilangan ni ari, 12 do bilangan ni bulan. Asa manortor hami amang, baen damang ma jolo gondang mula-mula i. Mauliate ma tutu amang pande nami, jora hundul nami. Asa jumolo ma hami marsomba tu Amanta na martua Debata. Jala marsantabi hami, marsomba hami tu Amanta raja na liat na lolo. Asa anggiat ulaon sadari on tutu dipatulus Amanta na martua Debata. Asa tau ma tu sahat tutu ni sinta ni roha nami. Asa pinantikhon hujur ma hu topi ni tapian. Songon lote di dolok marsijoujouan. Asa tu dia hami pinompar ni ompung nami Utanamora na gabe. Sai tusi ma dapotan parsaulian jala tongtong boi marsiajuajuan. Baen damang ma jolo gondang somba i. Mauliate ma amang pande nami. Asa liat gabe liat horas. Sajumpang na niluluan dapot na nijalahan di hami saluhutna na marhulahula boru. Asa dapot ma tutu hu joloan on, dapot na sinangkapan nami, dapot tutu na niluluan. Alani do amang pande nami, naeng mangaliat ma hami. Asa mangaliathon silas ni roha nami on hami, silas ni roha na uli. Asa mulai di partingkian on, dijanjihon hami di bagas roha nami, satahi saoloan ma hami hu joloan on. Rap hu dolok, rap hu toruan. Alani do amang, sai binuat tano liat, binahen mangotor-otor. Asa mangaliat hami jala manortor. Baen damang gondang simonang-monang i. Mauliate ma tutu amang pande nami. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Asa binuat ma aek tio, binama pandohatan. Asa baen damang ma sitio-tio, las padomu hasahatan na i.